Nijang Karbi Anglong District Press Club pen EM Kangbura Killing aphan EM arpu pen pasun nangji pura CEM aphan pinpura lo pajerdam kedam tang arni EM Kangbura Killing out epen perangke aphan lam karbok taba puthak perangke tum aning duksi EM Kangbura Killing aphan EM arpu pen pasun vek nangji pusi perangke tum CEM aphan phaikuni ni phaingkora hiniarni pinpura lo pajerdam Nijang Karbi Anglong District Press Club amepu Daniel Inghi pen Japon Lindsay Karbi Anglong Termos Council Brown Secretariat Asai Hemalong pinpura lo jokpon Perangke atum aphan out epen mate media atum pen arlu ke dua song lapen 99% ke ruling party aphan nang support dunde pua lampen karbok tabajok Karbi Anglong ke doa na perangke claim atum aning honduk pik anpin lo bangso alam pen na joksi sai jok je pen CM Dr. Tuliram Ronghang aphan panong si pinpura lo pajerpon bangso lo ke pajerpon mate ke tok ateng pen Dengpon vek pupusi ning chet hepon lo athek EM Kangbura Killing asona munit ke EM ke chonang ji out avelo athera raphan kelang nang jia bang phujong sila puson out ea lampen karbok tap ke mantune penta chekroi dun thekhe lapen dengpon ne jongsi prabjin pen EM Kangbura Killing aphan EM pen pasun pon pe pulutangte kaprek kachisong asai tamit dengpon chunang kop pupusi West Karbi Anglong District Press Club me phui Daniel Ing hi pen lamte chepaklang pon hamran pen rustoming tila pen buthalang so pen Korsingteron report Malong News. Fourth pillar of constitution in our journalist fraternity, which played vital role in the regime and nation building of our country. We therefore fervently request your benign authority to take appropriate steps of action against the EM Kangbura Killing by suspending or removing of his EMship from the Council of Executive immediately, so that such irresponsibility. Pada West Karbi Anglong perangki klembang phutum an ningduk kacepe klang ang thekel hano akhai EM Kangbura Killing pen perangki tumaphan hili kaman ke ot pu terrorist pula so ki mane ke hang pen ajok la pen so taxi lam kang tang lam kang sak la so ki pu pen ajok si nitum la so alangli ake chok che ke thedung apu taxi memorandum ngata pin pura lo da KC branch secretariat along niltum pi ponang kok lo la ke pini la so pin pura lo ki pi la ke West Karbi Anglong District Press Club ahin pensi pi pon lo la so ki pi pon na bangke arlo asong punil tum panang ke hang det ki pu det bangke niltum ningduk lo la pen ma jok ta herangki ki claim atum ke hele oddong pen ason ke claim nilitum che thek long le la pen alangli pen ki putu local news paper channel punon print media la newspaper do an pon alangli ke mane lang ingtung te la pen herang ke claim tum han ke alang thang mane anning mane ka chiklang dam lo pulo tang te alangli ke anning siksak pik la son si alangli ke pu pen jok si nilitum abang ke ning ki ke oi la pen ning ki duk che peklang ponang kong lo pin pur me ia mang hoi alang li ke long dun la ke chiklon trok ta pleng pelang chiklon trok pleng pelang jong si fourth pillar la media tumaphan mate reporter journalist tumaphan jong si la an kang check ke hang char bu pen jong si ing check hai la pen pu hai chedan hai pulo tangte alang li kiduk ke lak he me jang ria phan alang li ke lang ji ke thek ji pu bang ke nilitum ning ke the thang natawe Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong Termos Council alang li ka chilipon ning kan sir kep leng elo sitame alang li hin pen perang kia phan kachin kiputot kipusit la son nilitum thek long le bon sitame alang li ke cooperative kai ta nilitum pen kacherap do news konat ma kisu ahin ke klang alang li kerap ki pidun media tum kisung ke pho alang li kai ta kerap dun la son si nilitum ahin pen ka chuning ri bang ke non Kangbura Killing EM ake hai alang li herang ke tum han an ki pu da pot la son thot IEM abang ke monon pita vedet nang ji puse nilitum abang ke so dak pen la so pin pur alo bang ke pini nadak CM aphan kapanong alo ladak KC branch secretariat along pini ladak pinang kok loasi justice abang ke nilitum long vek nangji pose nile akhai Dr. Tuliram Ronghang CM aphan chuning lo lapen isi abang ki puthi abang ke lano nilitum apor ki pi abang ke
non hiti la so ciklo jon angbong abangke nilitum apor pilo la penjong si mationg a ciklo tarik isi hini penjong si thang ang thek abi pulo tangte West Karbi Anglong ang kang pi abangke teroris EM phanta council long chat bomb lang pu bangke nilitum poster sitame atok anno gari hum kuan makedo auto hum kuan makedo abangke nilitum poster alang li poster tar tibji nilitum akache song ke lano democratically nilitum la son si che song kon po lano kardong Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.